Fucking
frá Grímsendi, eitt ekki, sendi þér þetta nota sem að setja heimmerki. Náttu við skott sem að ekki við stríku, hangjum við nómingum breytum og breyðum. Skilist þið svo gott sem fullkom með einu svo lengi sem ég gaka með þið svo heiður. Sýtandi krydd í ég og bílar, höfum við minningar að líka. Þetta er titlingur og bíkar, það er stilli jötum ríkar. Þessi krydd í ég og bílar, hef ekki tíma til að líka. Ég finn að kípið þrín og chilla.
Always trying to get forward and one people.
right. You have to go this way. Now you're gonna start walking this way. Now you're gonna go that's the way. That's the time. See that?
Marti, sali! Horvat dalje! Där face-off, här är de vinstri. Penalty was hier, so it's vinstri. You have to correct, put the puck there.
on the back. Tony, bravo Matthew, Tony, leader. Presta in back. Hey, in there, Helgi, back up face off, Sevi, more shot. Helgi, Esma. Yeah, over there. Here we go.
varvar eller fara in först? Okej. Núna þá? Allir strákarnir er inn á. Er ég settur núna? Wow! Strákar, nei, númeri, hérna. Koma. Vá, Elva. Ég sé það. 1, 2, 3, let's go! 1, 2, 3, assa! 1, 2, 3,
Linja, Toma, linja. Power, again.
Ska 있더라 그게.
Linje med, Armar, Linje med, Armar.
Hey!